There ni phai siar ni Langlokso Hawar Langlokso Government High School Pathok Lamalong APHLC Mass Joining Program along Doning Koi Rapho Adon APHLC along Chipa Ogdun La KSDC pen bang trainer cap NPP pen inut la pen BGP pen bang trok bang so mai along mai chiphem phu pon Korkanti constituency mai phu Gongat Kiling la pen Kongchun bang babul rong piai hin pen alhi pachini pon Maya long kachetong do naluhi la ke APHLC Central Committee amai pu IAS retired Jai Kathar Kongchun bang sarkiri rongphar Organizing Secretary Kursing Timung Office Secretary Dipen Rongpi Dunmei Phi Purnima Hi Pi Hawar Kahat LAC pen Organizing Secretary Himarita Ro Hawar Kahat Youth President Gobind Rongphar tum chetong dun Labang so maya long kachipa ogdo na tumpen kaning jepon la ke ASDC BGP atum aphan ning kache theka ve mate Rada phan apong nang chong thui pen joksi pini arni a hok pet ke klem ke damalong APHLC along si cherap chito dun popusi lamchak che pipon la pen APHLC amai phujai kathara hin pen 6 sidula rona lam than ponsi rada phan 6 sidula lam the kadu ka ve sita chini pet nang ji la pen ka chini hen lo ja kong puta alang li hin pen than pon APHLC long lip 6 schedule long lip karbiang long lip hemprek long litik sang se pu hang taram pon si mai pajut pon Buthonga Jipen Ananbe 365 News India Kewan det apur kimo komat sige war lapen komat sige war wan det lo avede piapor lo kopine dolo lo da abidong bangge warcho lahil alam bangge kewar emat lo hala election itung kape hayatu langdam edlote demokrasi tengke rada tum sige war lo